Нептуннан дағы чоқ алыш веріше, дағы чоқ бонус. Хәфтенің һәр жүмә күні Нептун бонус картла едәжәйіңіз һәр 50 манатлық алыш веріште 50 бонус қазанын. Қазандығыңыз бонуслары кассада пул кемі хәржіліе білер. Вәя топладығыңыз бонусларла Деко вә Грундик маркасыннан электроника вә мәйшет әшияларыны әлде еді білерсіңіз. Телефон 162. Нептун супермаркет. Алыш веришін тоғыр үнваны.